Bonjour, ici Denis Breton pour Horizon Lucier. Aujourd'hui, ça me fait plaisir de vous présenter une merveilleuse roulotte. On parle ici d'une Cherokee 294 GE-BG. Cherokee est le plus gros vendeur au Canada et aux États-Unis depuis les 5 dernières années. C'est quelque chose qu'ils font de très bien. C'est un beau véhicule pour les petites familles qui veulent s'installer. Ils ne veulent pas dépenser tout leur budget, étant donné que c'est quelque chose de très abordable. On parle d'une roulotte ici, à une fabrication de tôle. Ils ont quand même mis un pare-pierre pour les gens qui veulent se promener. Ici, on a quelque chose d'un petit peu nouveau. On a un jack, au lieu d'avoir mis un jack électrique qui peut faire des problèmes avec le temps, ils ont mis ça pseudo-électrique. C'est-à-dire qu'en le tournant comme ça ici, on met un douille avec la drill, et c'est la drill qui fait monter et descendre. Fait que la drill peut nous servir à plus qu'une opération sur le terrain camping. Fait que l'idée est quand même bonne, on va voir ça avec le temps. Ici sur le côté, comme je vous dis, c'est une roulotte, finition de tôle en aluminium, très jolie, les couleurs à la mode, un grand coffre à l'avant. Ici dans le coffre, on voit qu'il y a une possibilité d'être éclairé. On a même un panneau solaire sur le toit pour garder la charge de notre roulotte quand on veut faire du camping, ça peut toujours être très utile. Un auvent qui est une belle grandeur, qui fait la longueur pratiquement de la roulotte ici. En dessous de l'auvent, ils nous ont mis un endroit pour attacher notre télévision, des speakers qui sont éclairés, on peut fermer les lumières à partir de l'intérieur, les prises électriques bien sûr pour brancher notre télé ou encore radio, toaster, etc. qu'on peut mettre ici devant la roulotte. Fait qu'on pensait vraiment à tout. Des beaux mags noirs, ça fait un petit peu plus moderne. On va aller chercher des gens qui aiment un petit peu la différence. Si on vient à l'intérieur de notre roulotte, avant de passer à l'intérieur, je vais vous montrer quelque chose d'assez intéressant. Une grande cuisine extérieure ici, on était limité un petit peu en place, le panneau ouvre beaucoup plus haut que ça. Sur notre cuisine extérieure, bien sûr, ils nous ont mis un petit grill ici. À l'intérieur de notre cuisine, on a une machine à faire des glaçons. Pour les petits drinks sur le camping, ça peut être le fun. Ça peut même être plaisant à la maison l'hiver, fait qu'on fait juste le rentrer. Ici, un énorme frigidaire. Frigidaire sur un côté, congélateur sur l'autre côté. Très bien. Une bonne idée, avec beaucoup de rangements. On a même une tablette, tout en métal. Pas de brisure à long terme. Ça, c'est une bonne idée. On a une prise de gaz, bien sûr, en dessous, si on veut se rajouter un barbecue ou autre. Fait que maintenant, on va aller voir l'intérieur. Bonjour, nous voici maintenant à l'intérieur de la Cherokee 294 GE-BG. C'est une roulotte à vocation familiale. Ici, Cherokee a voulu se démarquer un peu du marché parce que souvent on entend nos clients nous dire « Ah, oui, j'ai 2 bunk beds doubles à l'arrière, c'est le fun, mais j'ai un petit gars, j'ai une petite fille, ils veulent pas partager le même endroit, ils veulent l'intimité. » Ils ont réglé le problème. Ici, ils nous ont fait 2 bunk beds un à côté de l'autre, à air ouverte, avec des petits rideaux pour avoir de l'intimité quand on veut qu'ils dorment le soir. Il y a même une petite échelle pour monter dans le bunk bed pour les plus petits. On a un beau foyer ici, faire de l'ambiance. Et ici, dans le coin, ils nous ont gardé une place plus intime. Fait que si, mettons qu'on a des enfants qui veulent avoir de l'intimité, ils ont leur lit ici. Ils ont même calculé un endroit ici avec un beau coussin pour le chien. Fait que ça, tout le monde est content. Et la différence de 2 bunk beds doubles, ici, on a un méga rangement garde-robe. Ça peut devenir très intéressant quand on a des enfants, on n'a jamais assez de rangement. De ce côté-ci de notre Cherokee 294 GE-BG, ce qu'on aime beaucoup, nous, ici, c'est qu'on a une méga dinette en U. Souvent, les dinettes en U arrêtent ici. Fait que la table devient trop petite pour le nombre de coussins qu'on peut s'asseoir. Ici, on peut asseoir beaucoup de gens. La table est très grande, on peut mettre des assiettes partout. Ça, c'est vraiment wow! Et ici, en dessous de notre dinette, ils nous ont mis des méga bacs de rangement solides, tout en plywood. Ça, c'est très bien. Un beau divan en simili-cuir, on s'entend là-dessus, mais qui devient un 3 morceaux qu'on peut coucher sur la longueur. Fait que si on n'a pas assez de place pour coucher, on a de la visite, on peut y coucher là, on peut y coucher aussi sur la table. De l'autre côté ici, Cherokee, étant donné qu'on sait qu'on va être plusieurs personnes dans cette roulotte, on parle de 8 à 10 personnes facile, ils nous ont mis un méga frigidaire. Nouvelle technologie, le 12 volts, très profond, ça nous donne un frigidaire de 11 pieds cubes au lieu de 6 pieds cubes. Ça, c'est vraiment intéressant. C'est accompagné d'un panneau solaire sur le toit pour jamais manquer d'électricité. Sinon, il marche électrique quand on la branche. À côté, bien sûr, il nous faut un endroit pour mettre toute la bouffe des gens et des petits accessoires pour la cuisine. C'est devenu un très bel endroit. Au plafond ici, on remarque que Cherokee cette année nous a mis un subwoofer pour donner un petit peu plus de profondeur à notre musique.
peut être intéressant. Pas beaucoup de compagnies nous l'offrent. Sinon, la cuisine, c'est assez standard avec les choses qu'on retrouve en général. Poêle 3 ronds, four, micro-ondes, fan, ça c'est correct. Un beau comptoir moulé, pas de joint, avec un méga lavabo tout en stainless, avec un devant stainless. C'est très joli, stainless noir. Ils ont même été avec le petit logo de la patte de loup, étant donné qu'on est dans une, bien sûr, compagnie qui, leur logo est un loup. Nous voici dans la salle de bain de la 294 GEBG. On remarque ici qu'ils nous ont mis une porte pour avoir accès de l'extérieur. Fait que la visite ou les enfants, quand ils viennent dans la salle de bain, ils ne sont pas obligés de salir toute la roulotte. Ils viennent directement dans la salle de bain, ils peuvent ressortir directement. Ça, on aime ça beaucoup en général. La douche complète avec des vitres moulées. Très bien fait. C'est propre. C'est givré. On ne passe pas notre temps juste à nettoyer la douche. À côté, on a des petits crochets pour les serviettes, ça c'est bien. Lavabo, pharmacie en haut, pharmacie en bas. C'est très complet, on a même un accès pour la chambre des parents. Dans la chambre à coucher de la 294 GEBG, c'est une chambre à coucher pour les parents qui est assez standard. On s'entend un lit queen avec les coussins, les lumières pour la lecture, lumière au plafond, fenêtre de chaque côté. Ça, c'est très bien. Il y a une petite table de chaque côté pour les gens qui veulent mettre lunettes cellulaires, ces choses-là. C'est super intéressant. Il y a des prises USB pour brancher le téléphone, prise de courant de chaque côté aussi. Ça, c'est complet. Ça, c'est une bonne idée. On a du rangement aussi pour les différentes choses qu'on veut cacher là pour pas qu'ils traînent. Et en dessous du lit, bien sûr, comme pour mal toutes les roulottes, on a un grand rangement qui communique avec notre rangement de l'extérieur. Pour terminer, on peut dire que Cherokee a fait une très belle roulotte pour la famille. Beaucoup d'espace, beaucoup de rangement, une chambre privée, une chambre ouverte, le foyer. On a tout ce qu'il faut pour faire du camping puis avoir beaucoup de plaisir. Fait que je vous souhaite d'avoir beaucoup de plaisir en camping cette année. Puis venez nous rencontrer chez Horizon Lucier. Je m'appelle Denis Breton. Ça va me faire plaisir de vous rencontrer puis vous vendre une belle Cherokee.